Komm mir setzen eis mol hei hin. Ah, wonnerbar. Sot Kanner, wéi eng Mëllech hutt dir dann am léifsten? Schockelasmëllech. Ma nee, Mëllech vu wéi engem Déier? Dat verstinn ech net, ech kennen nëmme Mëllech vun der Kou. Jo, meeschtens drénke mer Koumëllech, mee et gëtt jo och nach aner Mëllech, vum Schof zum Beispill, oder Geessemëllech, wéi hei um Bauerenhaff, déi ass och richteg gutt. Dat war wierklech gutt! Merci, dass dir eis alles gewisen hutt. Juppie!